Baa main PUBG ang tang dak? HP den masuak lah aia. HP den masuak lah aia. Apo kok masuak? Rusak. Tu lawan ah. Ma? Tu ah. Ni lawan ah. Yo, jan caliak je ah. Kalah dek meko ah. Mancikok. Caliak kan. Apai lah. Kama lawan Andy ang dak? Kama yo? Ni di rumah ko dari nampak den nah. Yo, tapi den ndak nampak bayo nah ka den. Ha, rumah ko ha. Di rumah ko tadi nampak den lari. Tapi ndak bisa ni aku. Tengok. Mati, Zan. Tengok. Boleh ah. Ni apo, nak abih baterai ah. Ampia abih ko nampak, ampia abih dah ni. Ko ado urang nak bali HP nanti ah. Nan surang lah ba-HP, nan surang lai alun ba-HP doh. Tu tanyo ka abang-abang nyo. HP, Bang? Hah? Hah? HP, Bang? HP? Yo. HP nak murah, eh. Yo, ado. Banyak se macam ni, eh. Wah. Kiro nan terbaru. Barang jua? Hah? Tagantuang HP je. Ko urang cek kah? Ko lai bisa main PUBG kah? Lai lah, terbaru tu nah. Ko lah. Ko dak salah 3.000 ko, Bang. Tapi tingga ciek ambiak mano pun. Ko rancak main PUBG ah. Rancak. Ko bang mancaliak lawan ko layar kacik petak aja. HP terbaru ko, Bang. Caliak lah di antaro HP-HP ko, ma ado ko untuak manembak. Ko nambah darah. Ma ado deh, Bang. Rancak HP ko lah ngah. Siap takasan. HP ko harus buat pencet-pencet lalu. Ko oh, cek jari, Zan. Iyo. Main cek jari kah? Iyo, main cek jari se. Iyo, lain lah. Ko lah. Baru dok. Ko. Ko. 35.000. 35.000? Murah lah, HP 35.000 lah, dok. Nak barangek kah? Nak maliang kah? Ndak, mih, sudah maliang. Tapi dah manggaleh iko karajo nyo, Bang. Limo pek bana. Tapi gak apo nak? Ko gak ratak setiap nak siap pulang lah. Kurang setiap. Biak 30. 30. 30, eh. Lai bisa main PUBG kah? Bisa, PUBG sado kah? Bisa sado lah. Ko? Hah? Ko. Ko ndak salah den 20.000 sambil. Rancak iko daripado iko leh. Murah ko? Mahal leh. Iko ndak ko rancak pe kah? Ya rancak deh iko, ko tu ratak setiap ko ndak ado ratak dah. Iko se lah. Iko se ambiak cia. Ko bara deh? 35. Eh, 30. Ko lai bisa, ko lai baru kah? Lai baru kah? Itu band kan iko pakai tang abang. Hah? Itu band iko pakai ngah. Ko pakai kah? Iyo. Gara-gara Di nak lawan ko dia dah. Ko kan buruak ngape lamo ngah. Zaman parang tadi ko nelepon urang manggia sawat ngah. Oh, oh, pe lamo ko kah? Ndak rancak setiap alah ke deh. Oh. Tapi terbaru ko tadi. Eh, salah kito bang, iko master ko nomor duo. Oh, ko lah master kah? Iko lah? 30.000. 30.000 ya. Ko lah. Kalau bisa main PUBG nak. Baik ya. Kok murah nak dia lah. Itulah. Kecil lah. Tidak ado pitih dak. Pitih ni lah, eh, ko lah bayia kah? Ado pitih ni berana ado pitih ni. Ha, 100 nya, 120 nya. Ko lah bayia kah? Ah, alah, nak ko ambiak liak ah. Oke, oke. Ah. Ambiak 20. Lah, ke baliak-baliak lah, ke dah. Lah habih ludah deh mangecek iko paliang rancak, tu iko lah deh ngecek rancak, bang. Iko nomor satu, iko nomor duo, rancak lah iko, bang. Ambiak pado nomor tigo kan, eh. Wah. Tangguang lah, bang. Oh, tambah aja lah, tambah aja. Pas, pas, pas. Biaso lah, bang. Pas, pas. Eh, bang. Tak baa dah. Ah, dia lah. Pancas, bang? Ndak je nak perlu pancas-cas kali, bang. Oh, full baterai kah? Nampak, bang, lubang, lubang siko kah? Ya. Bambuh sajo, lah full sajo lah. Yo. Deh. Sini deh. Deh, pai lu, bang, ah. Yo. Dari ma dia kah? Dari bawah deh, bang. Oh. Bah? Ha? Bah? Jaleh ni urang tang. Urang ma lah? Paja mangaleh HP ka awak dah. Tapi lain cak HP murah, HP bisa main PUBG. Nah, liek lah. Ha? Ha? Ado baterai dah. Wah, ka iduik barang tu. Kuah, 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 rancak. Nak amih, eh, nak amih dah. Ha, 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 ha. Tahu main PUBG. Den iyo dah, mati lah HP dah nah. Baru? Tak nak musim lah iduik mati sini. Nyo tapo kan? Tarandam dan lambak mah. Nyo mampu. Tapi ku kan anti aia. Ha, tetap nyo nak amuah. Tapi lah anti aia. Nyo anti aia sabananyo HP ku. Cuman dek lah masuak lambak tu, pokok nak amuah sajo lah gitu, ha. Harusnyo tu nak amuah nak. Baa caro lagi, ha? Dia sadang push rank, ha. Den tu baa lah caro ka. Den nak main PUBG sudah sumbayang weh den ni mah. Pek sapo sat lah, pek Mak Ipin sat lah. Ha? Pek Mak Ipin, Mak Ipin. Nak gin? Nyo, tapi ado karajo di HP, konter HP. Sa melok HP? Ai sa melok, awak cubo pelon pek dulu. Tak lah bisa. Tu lah bisa ko dulu lah. Lai. Sudah lain lah. Patah buang lah, pitih lah tabayia lah. Itulah, den ko lah banyak pitih tu langsung. Hah? Eh, tu ampek, eh? Indak. Mampek tu? Indak lah, tahu lah baca tu. Kau tanyo urang lah. Lah, lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuaklah. Pak. Do, Pak, pin Pak. Pin Pak, pin Pak. Macam jaleh. Pin Pak atau Pak Pin? Pak Pin. Yo, Pak Pin. Pin. Ha. Yang melok HP. Ambo. Yo. Ambo. Pak, ya. Oh, Pak, Pak. Tu Pak Pin, ndak Pin Pak lah. Iyo, iyo. Ka melok HP, Pak? Iyo, Pak. HP, melok HP? Iyo. Lah mati, Pak. Rusak. Mati sih, ndak tahu ado lah, Pak. Caliak dulu. Wak iyolah. Wak iyolah melok HP, Pak. Iyo, ko. Ko, wak bali ka urang apo tadi, urang sales. Ha, tu. Nak minta iduik dah. Ambo caliak dulu, yo. Iyo, Pak. Ambo cek dulu. Tu ka sinan. Monitornyo ka sinan. Oh. Kopi apak tadi, yo? Iyo, Pak. Duo. Iyo, duo dah, duo bali tadi, Pak. Tapi nak mih iduik duo dah. Bantuak itu, Pak, yo. Nah, iyo, Pak. HP apak ko, ciek, duo, tigo, kan tigo, Pak? Iyo. 10 buah apak bali HP baru mah. Iyo. Apak upahan HP nan tigo. Ha. Tu? Alun ka manga-manga jo upah ko. 10 buah apak bali HP baru, yo. Oh, di ma upah pelok, yo? Pikia sajo lah, Pak, surang. Ha. Sakali lai ambo kecek, Pak, yo. 10 buah HP baru apak bali nan harago 10 juta. Yo, yo, yo. Apak pelokan ko, ah? Ha? Alun manga jo harago ko. Lai paham, Pak? Ndak. Berarti a yang salah, Pak? Urang nan manjua tu nan salah. Urang tu nan rusak, ndak HP tu nan rusak. Iko HP kuciang aia nan nyo jua untuak ko. Kan rancak ko, Pak? Iyo. Iyo, rancak, tapi ndak bisa guno, rusak ko no. Ambo pelokan tu ciek, Pak. Ha. Exodus ni. Tapi kecek tadi main PUBG bisa mah, cek. Iyo. Main PUBG bisa, tapi yo ka baji. Kalau kuah kecek urang tadi. Iko tapo, Pak. Tarandam setek sajo, Pak. Sapakan. Anti aia? Iyo nyo anti aia sabananyo. Cubo lah ndak mah. Iko HP ko anti aia, tapi urang nan manjuanyo kuciang aia. Di toko resmi apo, Pak? Di kaki limo? Iyo, toko resmi, toko ndak resmi, sagalo macam. Apak kalau mambali barang tu jaleh-jaleh. Nah, jan sumbarang-sumbarang bali barang. Yo, Pak, awak ndak lah tahu urang. Ko a guno lah, Pak. Pitih apak abih, barang ndak tapakai. Kini apak baliakan HP ko baliak, mintak ganti ka urang tu. Kalau ndak mau, yo kapan paralu, impok HP ko ka muko tu. ganti rugi nyo liak. Ha. Tapi ndak tahu sia urang deh. Ba mancari, eh. Kan ndak apak nan rusak. Apak mambali HP ndak tahu apak di ma mambali HP tu. Nyo sales. Nyo sales, Pak. Yo sales, turuik lah ka rumah tu baliak. Cari jajak tu di rumah, tantang ma lalu tadi. Pokok nan inti ko, apak baliak HP tu ka urang tu baliak, mintak ganti rugi. Kok ndak amuah yo, Pak? Telepon apak. Di, Pak. Nomor WA apak caliak muko tu. Nah. Tu baa caro solusi yang rancak tu, Pak? Yo, solusi itu tu, baliak sajo HP tu ka urang tu baliak lah. Di ma awak bisa tampek mambali HP nan rancak, Pak? Kalau ka mambali HP, ya, mamasan HP, ya, ya, nan ka dipakai lamo, di siko, di ma? Di apak jua HP lah. Eh, cempuruak barangin ya. Nah, tu dulu ah tu, karyawan apak sado tu. Tanyo ka inyo, ma HP nan rancak, ma nan berkualitas. Ndak bisa apak anta nak inyo. Kok kalua tu ka bantai lu, apak kalua tu. Nah, jan asal kalua sakali lah. Apak banyak HP ko, ko contoh. Urang nan lah talonsong. Ko HP rusak tu, tu. Oh, melok bisa siko, Pak? Ko ndak melok ko? Iyo, Pak. Bako apak tampa lai. Iyo, Pak, iyo. Tanyo karyawan apak lua tu sado. Iyo. Ma HP nan rancak. Ah, jadi Bang, kalau di siko kan, di Samsung Gadget Shop ko, kami kan manjua iPhone, dan terutama di siko ado iPhone second samo iPhone baru ya, Bang. Oh. Nah, kalau untuk iPhone baru, pasti kualitasnyo lah jaleh, Bang. Iyo. Karena barangnyo masih basegel. Iyo, iyo. Tapi kalau untuk iPhone ko, di siko kami manjuanyo itu sesuai dengan kondisi yang ado di iPhone-nyo, Bang. Apakah kondisi iPhone-nyo ko masih rancak, ataukah kondisi iPhone ko lah pernah bongka, kayak ado pergantian part di dalamnyo. Dan untuk manjalehannyo, Bang, ka konsumen, kami mamakai sistem siko, Bang. Mako sistem siko namonyo Triotos, Bang. Iyo. Sistem Triotos ko, jadi dengan sistem Triotos ko nyo bisa mambaco keadaan dalam perangkat iPhone-nyo. Dalam iPhone tu. Nah, jadi contohnyo kayak iPhone tu lah pernah bongka, atau iPhone tu masih dalam keadaan masih ori bawaan sadonyo, Bang. Bisa nampak di siko. Iko ko ado pembacaan dari rakitan handphonenyo, Bang. Ya. iPhone X, front black space gray, memori, sampai ke bawah. Dan iko ko ado pembacaan sistem Triotosnyo. Iko pembacaan sistem Triotosnyo dan siko hasilnyo. Siko hasilnyo karena ado normal, di siko ado tulisannyo maybe change, diganti. Dan iko bako bisa merah, Bang. Iko bako bisa merah karena yang iko samo yang pembacaan dari sistem dengan yang rakitan handphonenyo itu berbeda. Iya, iya. Indak samo doh, Bang. Iya, iya. Dan itu Bang bisa lihat pun dari tanggal, seri number partnyo. Itu pun berbeda, makonyo di siko warna merah. Itu mengartikan, Bang, bahwa kondisi iPhone X ko alah pernah ganti baterai, samo alah pernah ganti kamera belakang. Jadi, ibaratnyo baterai samo kamera belakang yang ado di dalam handphone ko bukan dari bawaannyo lai. Dan kalau misalnyo untuk kondisi handphone yang rancak, kondisi handphone yang rancak tu akan ado duo buah. Kayak iko, ciek. Iko. Di siko kan Bang caliak normal sadonyo. Iya. Berarti iko ko masih samo dengan rakitan handphonenyo. Otomatis, artinyo, iPhone iko ko alun pernah bongkar lai. Iya, iya. Alun pernah ado kendala pado handphone ko lai. Dan skornyo pun akan jadi 98. Jadi, ndak ado tipu-tipu muslihat, ado. Ado tipu-tipu, kalau tipu muslihat, insya Allah indak, Bang. Soalnyo, Bang, kalau di siko, satiok pambalian handphone akan kami jelaskan secara detail baa kondisi handphone yang akan kami agiahan ka Abang. Oh. Bah, lah jaleh? Alah, Pak. Nah. Lah. Lah jaleh sadonyo, yo? Alah, Pak. Nah. Ko salah, Pak. Wah, iyo, iko ciek, iko ciek. Iko ciek, Pak. Duo, Pak. Duo. Duo, Pak. Iyo, langsung. Kan agak apo, sekitar piti yo mungkin 2 juta, 3 juta lah, 3 juta paling. Oh, apolah. Agak hari saminggu lai lah, nak. Ndak bisa kurang, Pak? Ya. Iko, kan manego biaso, Pak. Yo, kurang agak saketek, Pak, saketek. Tapi. Yo, bara, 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 cubo. Jago lah, bara. Ah, duo agak 250 lah. Itu ndak mago namo tu. Tu bunuah apak namo tu. Iko se 30 ribu tadinyo, kan? Kan, ah. Itu HP kuciang aia, 30 ribu. Rusak. Guno tak doh. Tak teh, Pak. Ah, lah nak, piti ajo lah nak. Ni pagi tadi apo lagi piti? Siapa? Ko anak, Pak? Siapa? Ya, sebentar. So, pernah nampak. Itu cari rumah, eh? Di TV dah. Memang ndak pernah nampaknyo. Baa main PUBG ang tang, Dak? Pi den masuak lah aia. Pi den masuak lah aia. Tu kok masuak? Rusak. Tu lawan lah. Ma? Tu ah. Ni lawan ah. Yo, jan caliak je ah. Kalah den di ku kah. Mati sah. Jan caliak, jan manjajak ado motor. Selang lai main kali ya. Eh, jan abih baterai kan. Ko lah ampia abih baterai dah. Ya, di situ. Barang jua. Ha? Takkan tu api je. Ko dah kah? Tigo seribu. Ini tinggal siap lah kan. Murah. Dari dulu. Kuah, kuah, cak nampak dia kan. Kuah, nampak dia ramah lah ya dah. Iya, iya. Record nan terbaru, maksudnyo kadang di record nan terbaru. Kuah. Iya. Adulah, badian sekonyo dia. Ko nan terbaru lah. Iyo, ko nan terbaru. Tu baa caro mancari lawan ko? Cari lawan. Nak nyo nak ado merah. Kan tu nah. Nek, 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 nek. Ah, tu lawan bang. Bunyi. Itu lawan. Itu lawan. Kalau nak gadang lah gambar lawannyo, bang, ndak perlu edit-edit lah dia dah. Ya. Kalau nak gadang lawannyo, ya. Asal lutai sajo manis ya. Kok dapek je iko bang bali bang. Kuah buruak tu. Tahu main PUBG. Den iyo dah. Mati lah HP den. Baru? Tak nak musuhnyo lah hidup mati sini. Nyo tapo kan? Tarandam den lambak mah. Lambak lah. Pak Pin tu, Pak? Iya, Pak Pin. Pin, Pak. Ya, Pin, Pak. Pin belok. Dulu Pin Pak, kini Pak Pin. Di sini, di pindah Inggris ya. Ah, setahun. Cuman ini lah sapakan ya, po. Lah main lambak. Dah lambak. Dari cuman ya. Agak 12 juta, mungkin 13 juta.